Hay, filter pamor. Atin ko pong babae nga kilala, king Facebook neng kalaguing itsura na. Antiya mong artista, bidaketang ng kantadyo, Laguna Maladiosa. At kanakuyapin mo yang pegloluan, king messenger mi pagchat ke kabukasan. Video call kayang iwasan, chat mo nyagyo na punggawan, signal kanuing dahilan. At ikami nga duwang amor, may kikeng mi bata, papaload ke papin madalas paji siya pa. Kaya ko tutong memuting, kasi nepong kalambing, anyapin pa nga sinaingsing, yan pagbigyan ke pong tambing. At yan ka na kuya pong sinorpresa, king karela baleya ko neng minta. Uling tutong sabik na ko, akit ke ingka kong sinta, as na ko pa mong kaporma. At anyang mikit kami neng kaputla, eke man may bugpa mo nga kilala. Nya pala maputiya, ala na nakinalatla, tinya bang nga lipungan. Ating kayang kilikilila mo, me sila biyang gomareng ipana marimlala, o ba't pumagyelaw la, retang kaya kanong bitis, daig ne pa'y menima, ay rugo kasakit talaga, king Facebook may akilala. Ing cellphone na ne kasanti,